Gebed vir geliefdes. Gebed vir my geliefde. Here, ek gee my geliefdes in U hand, my geleende deel. Wanneer dit vir my onmoontlik is om daar te wees, vertrou ek hulle toe in U alwyse hande. U is my alles. Wees hulle alles. Omkringel met engele laar, weerhou hul van gevaar, breek elke mag van die bose oral, beskerm en geneesel, na liggaam, siel en gees. By U is geen ding onmoontlik, met meestersalf en pleisters, genees U hartswonde. U is my alles, wees ook hul alles. U was nog nooit te laat vir my, daarom kan ek hul aan U toe vertrou, want waar ek nie kan, daar werk U Gods wonders. Shalom. Stellie.